ס'איז די הייליגע משנה, נייע פרק, דף ע"ו עמוד ב', התודה היתה בה חמש סאין ירושלמיות, דאס איז די measurement, פינף סאה, די תודה, אה איין מינוט ערשט, מ'רעדט פון א קרבן תודה, אה ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון מנחות, יעצט רעדט מען פון א תודה, א תודה קומט מיט לחם, וויפיל לחם? פערציג לחם, 10 פון יעדע מין. תודה היתה בה חמש סאין ירושלמיות, שהן שש מדבריות. okay. שתי איפות, הוא איפה, שתי איפות, הוא איפה שלש סאין. so, זעקס מדבריות, דהיינו זעקס פון די תורה'ס סאה, פארוואס? וואס דאס איז צוויי איפה, ווייל א איפה איז דריי סאה, okay, א איפה איז דריי סאה, שטימט? so far, א איפה איז דריי סאה, so מען ברענגט צוויי איפה, זעקס סאה, okay. עשרים עשרון. 20 עשרון. נאכאמאל, עשרון איז א צענטל פון א איפה. יא, וואס מיינט עשרון? עשרון איז א צענטל. א צענטל פון וואס? פון א איפה. okay, so, א צענטל פון א איפה איז, נאכאמאל, א איפה קומט אויס איז וויפיל עשרון? 10. צוויי איפה איז 20 עשרון איז איז אזוי ס'איז צוויי איפה דהיינו זעקס סאה דהיינו 20 עשרון דהיינו קב חימטין. פיין. עשרה אה וואס זענען זיי? די ברויט עשרה לחמץ עשרה למצה. That's it? ניין, עס קען נישט זיין. okay, עשרה לחמץ, עשרה למצה. עשרה לחמץ, עשרון לחלה. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. עשרה לחמץ, עשרון לחלה. אה יא, בעצם יא. meaning חמץ און מצה אין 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 mass אין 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 quantity פון flour זענען זיי געווען די זעלבע. האלב פון די תודה, האלב פון די חלות תודה, האלב פון די מעהל איז געגאנגען צו חמץ, און האלב פון די מעהל איז געגאנגען צו מצה. אבער די מצה האט מען געמאכט 30 מצות, און פון די חמץ האט מען געמאכט 10 חלות. יא? אזוי מיין איך. אזוי. אזוי שטייט דא. פון די פון די צוויי עשרונים, נאכאמאל, ס'איז עשרים עשרון. ס'איז עשרים עשרון. איז עשרה לחמץ עשרה איך ווייס נישט. קען זיין וואס איך האב געזאגט יעצט נישט איז. so לאמיר זיך לאמיר צוריק גיין. ווארט א מינוט, לאמיר גיין שטייט. עשרים עשרון איז אזוי, עשרה לחמץ, עשרה למצה. 10 עשרונים, יא, אזוי ווי איך האב געזאגט יעצט. אזוי ווי איך האב געזאגט יעצט איז אמת. עשרה לחמץ, עשרון לחלה, יעדע חלה איז געווען א עשרון. ועשרה למצה, במצה שלש מינים. חלות רקיקין ורביכה. נמצאו שלושה עשרונים ושליש לכל מין ומין. ושלש חלות לעשרון. יא, אזוי ווי אונז האבן יעצט געזאגט. פשט אזוי, מ'האט גענומען 20 עשרונים. ביז מיר רעדט פון איפות און סאה, יעצט גייען מיר רעדן פון עשרונים. ס'איז דא 20 עשרונים. שנייד עס אין האלב. נעם א גאנצע איפה, און דער גאנצע איפה, דהיינו 10 עשרונים, איז געגאנגען פאר חמץ, קומט אויס וויפיל איז געווען יעדע חלה? ניין, 10 חלות פאר חמץ, וויפיל איז געווען יעדע חלה? א גאנצע עשרון. 10 חלות, פאר 10 עשרונים, יעדע חלה א עשרון. גראבע חלות. ניין, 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 ניין. ס'איז 20 עשרונים. 20 עשרונים. צוויי איפה, 20 עשרונים. זייער גוט. א צענטל פון א איפה. so מ'האט גענומען א גאנצע איפה, און דאס איז געגאנגען פאר חמץ. מ'האט געמאכט דערפון 10 חלות. וויפיל איז יעדע חלה? א גאנצע עשרון. פיין, יעדע חלה עשרון. מ'האט גענומען די אנדערע 10 עשרון, מ'האט געמאכט דערפון 30 מצות. Actually, דריי מיני מנחות, איינע פון זיי הייסט חלות. Confusingly enough. So, ס'איז דא דריי מיני ברויט וואס מ'האט געמאכט פון די מצה'דיגע, יא? חלות רקיקין און רביכה. פיין, so יעצט האסטו גענומען 10 און צוטיילט אויף 30. איז וויפיל איז יעדער? איז דריי, איז דריי חלות, דריי חלות א עשרון. יא, so יעדע דריי חלות א עשרון. Beautiful. ווען מיט ירושלמיות, so יעצט גייען מיר איבערזאגן לכאורה די זעלבע זאך. דאס איז אלץ געווען אין מידות מדבריות. יא, ווייל אין מידות מדבריות האסטו א איפה פאר דריי סאה, I'm sorry, א דריי א איפה פאר א איפה פאר דריי סאה, יא, און 10, יא, און 10, נאכאמאל, ס'איז א איפה, יעדע איפה האט אין זיך דריי סאה, און יעדע סאה האט אין זיך כ'ווייס נישט וואס די ratio פון א עשרון צו א סאה, כ'קען נישט יעצט טון די math. יא ס'דא די חשבון קאסקלא ווי געווען די איין מינוט, אבער ס'דא אזוי, ס'דא אזוי, ס'דא 10 עשרון אין א איפה, איז דא דריי סאה אין א איפה. יא? שטימט? פיין. Beautiful. אונז האבן מיר גערעכנט מיט די מידות מדבריות ווי ווי די לחמי תודה. יעצט גייען מיר רעדן פון מידות ירושלמיות. די זעלבע זאך לכאורה. איבער מידות ירושלמיות, היו שלושים קב. דאס איז נישט די מידות פון די תורה, דאס איז די מידות פון חזל. איז שלושים קב, איז געווען 30 קב. Okay. 15 לחמץ, 15 למצה. 15 לחמץ, קב ומחצה לחלה. 15 למצה, איבער מצה שלש מין חלות קעגן רביכה. נמצא חמש קב לכל מין ומין, שתי חלות לקב. Okay. Beautiful. איז די זעלבע זאך, נאר מיט א אנדערע סיסטעם פון measurement. אבער די הלכה איז אין די מציאות די זעלבע. אמר התודה עושה בו חמש שנים של מיס מנן עמד אמר רב חסדא דאמר קרא האיפה והבת תוכן אחד יהיה. Okay. So, וואס איז א בת? א בת איז א measurement. Okay, so א בת איז אזוי ווי א איפה. מה בת שלש סאין, אף איפה שלש סאין. ובת גופא מנלן, וויאזוי ווייסטו אז אין א בת איז דא דריי סאה? אילימא דכתיב דאס איז מעשר החומר הבת, אף נמי מעשר החומר הבת. פון דעם זעהסטו okay, so איז דא א חומר, און א חומר איז 30 סאה. דו זאגסט מיך אז א מעשר איז חומר הבת. נו, איז וואס איז דאס? עס איז דריי סאה. דריי סאה איז א איפה. נו, איז אויב אזוי קומט אויס אז א בת איז די זעלבע ווי א, יא, וואס איז געשטאנען אין די משנה? די משנה איז געשטאנען אז א איפה איז דריי סאה. יעצט, אויב א חומר איז 30 סאה, און א בת איז א צענטל פון א בת, I'm sorry, און א בת איז א צענטל פון א חומר, איז א בת דריי סאה, פונקטליך אזוי ווי א איפה. זאגט די גמרא, איפה נמי כתיב עשירית החומר האיפה. און איפה נישט, איז א קשיא? עפעס שטימט נישט דא, א מינוט, ווייל לכאורה די sound גוט דערווייל. א מינוט. איפה נמי הא כתיב עשירית החומר האיפה. און ממילא איך איך קען נוצן איפה אויך, כדי איך דארף נישט צוקומען צו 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 בת, דאס איז די ווארט. מה בת שלש שעה? אה, די גמרא זאגט אזוי, וויאזוי ווייסטו אז א איפה איז דריי סאה? זאגט די גמרא, ווייל איך לערן, ווייל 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 ס'איז אזוי ווי א בת, אזוי ווי א בת איז א צענטל פון א חומר, איז ממילא לערן איך ארויס פון בת אז א איפה איז א צענטל פון א חומר. זאגט די גמרא רבונו דעלמא כולא, א איפה איז פונקט די זעלבע חומר מיט בת, אויב די ווארט איז ווייל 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 ס'איז א צענטל פון א חומר, א איפה און א בת זענען ביידע א צענטל פון א חומר, און ממילא איך דארף נישט ארויסלערנען א איפה פון א בת, די פראבלעם איז כ'האב נישט קיין אנונג וויפיל א חומר איז, איך מיין וויפיל איז א חומר? אלא חומר לא ידענא כמה, הכא נמי לא ידענא כמה. די גמרא איז אויב איז אויב א חומר קען דיך נישט העלפן אויף א איפה, קען ער דיך נישט העלפן אויף א בת, ביסטו יעצט square one, איז האסטו נישט קיין שום גארנישט פון דעם, נישט פון א חומר און נישט פון א איפה, איז ביסטו stuck. אין מוח. וחוק השמן, הבת. וחוק השמן והבת, הבית השמן, ומעשר הבת מן הכור, עשרת הבתים חומר, כעשרת הבתים חומר. okay. so עשרת הבתים חומר. so דא שטייט אין די פסוק אז א חומר איז 10 בת. okay. ממילא וואס? וואס שטייט דא נאכאמאל ווייטער? אה, ווייל דא שטייט א כור. okay, ומעשר הבת מן הכור, עשרת הבתים חומר, כעשרת בתים חומר. okay, פיין. דאס האט זיך גע settle ט. ווייל די רגע וואס ס'איז דא א association צו כור, כור ווייסט יעדער איינער איז 30 סאה, איז אויב אזוי האבן מיר אויסגע figure ט אז האבן מיר אויסגע figure ט די measurement. okay. איז דא האב איך א בפירוש'ע פסוק, פשט אזוי, די פראבלעם דארט איז געווען אז די צוויי פסוקים וואס זאגן אז א בת און א איפה זענען ביידע א צענטל פון א חומר, קען מיך נישט העלפן ווייל איך האב דאך נישט ווייטער קיין אהנונג וויפיל א חומר איז. אבער דא האב איך א פסוק וואס זאגט אז א חומר איז א כור, איז אויב אזוי ווייס איך שוין טאקע אז א בת איז א צענטל פון א איז דריי סאה, און איך האב א אנדערע פסוק וואס זאגט אז א איפה און א בת איז די זעלבע זאך, איז ווייס איך שוין אז א איפה איז דריי סאה, און געוואלדיג. אמר שמואל, אין מוסיפין על המידות יותר משתות, ולא על המטבע יותר משתות. okay, אז ווען מען מאכט די measurements גרעסער און קלענער, אדער מען מאכט די currency גרעסער און קלענער, טאר נישט רוקן מער ווי א זעקסטל. והמשתכר, לא ישתכר יותר משתות. און איינער וואס פארדינט זאל נישט פארדינען מער ווי א מער ווי א מער ווי א זעקסטל. יא. פיין. זאג מיר פארוואס. מאי טעמא? אילא משום אפקויי תערא, וועגן די market און inflation און און ס'איז ס'איז נישט גערעכט עס צו טון, אי הכי שתות נמי לא. אויב אזוי פארוואס זאל מען מעגן טשארדזשן מער מער אפילו ווייניגער ווי א שתות? meaning אפילו א שתות אליין זאל מען נישט. אלא משום אונאה, כי היכי דלא ליהוי ביטול מקח. אלא מאי, וואס איז די פראבלעם? אז דא א דין ביי אונאה, וויאזוי ארבעט אונאה? אונאה מיינט, אז אויב איך טשארדזש דיך, איך האב א א, וואס האב איך? איך האב א phone. וויפיל קאסט די phone? וויפיל קאסט די phone? 300 דאלער. יא? יעצט, 300 דאלער איז די הלכה אזוי, א שתות פון 300 דאלער איז וויפיל? 50 דאלער. איז יעצט אזוי, אויב דו פארקויפסט די phone פאר פאר איז דא אזוי, איז דא דריי אופנים מ'קען דא צוגיין. אויב איך פארקויף דיך פאר די phone פאר 340, איז עס נקנה מקח, נישטא קיין refund אויף קיין געלט. איך פארקויף עס דיך פאר 360, הייסט עס ביטול מקח און מחזיר אונאה. און אויב איך קויף זיך פאר 350 איז א מקח קיים ואונאה תחזור. יא? דאס איז די כלל ביי אונאה. יעצט אונאה, וואס מיינט אונאה? אונאה מיינט לא תונו איש את עמיתו. אז יא, די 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 די. נארסט אויס די מענטש, דאס דאס טאר מען נישט טון. אגב ס'דא מחלוקת ראשונים צו פחות משתות מעג מען, דער ראש האט א ספק אין דעם, צו מען מעג מען מעג טשארדזשן ווייניגער, אדער meaning מעג טשארדזשן מער, מער מעג טשארדזשן מער געלט ווייניגער פון כדי אונאה אדער נישט. דאס איז א גרויסע שאלה צו עס גייט אריין אין די סוני אדער דאס איז די דרכו פון די market. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די גמרא, די גמרא איך האב דאך א פראבלעם דא. ס'איז דאך anyway דאך נישט גייט נישט זיין קיין פראבלעם פון אונאה, פארוואס? ואמר רבא, כל דבר שבמידה ושבמשקל ושבמנין, אפילו פחות מכדי אונאה חוזר. okay. אה, so איך האב געמאכט א טעות. איך האב געמיינט אז די גמרא רעדט דא וועגן די משתכר, ניין, משתכר האט נישט מיט דעם. אונז רעדן דא פון, אונז רעדן מיר פון מידה, פון מידות, פון מידות. so מען טאר נישט ארויפגיין, לאמיר זאגן א gallon איז א gallon, לאמיר נישט רעדן פון gallons ווייל ס'איז אוממעגליך צו רעכענען מיט gallons, לאמיר רעדן פון פון ליטערס, יא? so א ליטער איז, so די הלכה איז, ס'איז דא א measurement וואס הייסט א ליטער, איז די ליטער אדער grams, יא? so די so די די ליטער איז איז אדער א קילא, דאס הייסט א קילא, איז דאס א קילא איז א קילא, יעצט לאמיר זאגן מ'גייט טוישן די measurement פון א קילא, יא, so אויב מ'גייט טוישן די measurement פון א קילא, מעגסטו נישט מאכן מער פון א זעקסטל, פארוואס? זאגט די גמרא אזוי, וועסטו זאגן אלץ אונאה, ביי אונאה איז דאך נישט דא דאס, פארוואס? ווייל any זאך וואס איז במידה במשקל במנין, און דא רעדט מען פון מידות, איז נישט דא קיין אונאה, ווייל אויב איך זאג דיך איך פארקויף דיך עפעס פון א געוויסע measurement, איז דעמאלטס איז די measurement דארף זיין פונקטליך. דאס וואס דא אונאה מיינט אז אויב איך, אויב ס'איז דא אזא זאך א phone, א phone איז נישט קיין דבר שבמידה במשקל ובמנין, דא קומט אריין אונאה, אבער אויב איך פארקויף דיך א פונט מעהל, און דו געסט מיך נישט א פונט מעהל, איז גארנישט, אפילו ביי זיי אונאה חוזר, ווייל איך האב געקויפט א פונט. ממילא דא אויב מען טוישט די פונט, איז עס דא, עס דא, און נישט זיין קיין אונאה anyway, ווייל עס איז נישט סובל קיין אונאה, ס'איז דא ווי מיט ווי שום ענין, איז איז דאס איז איז דאס קען עס נישט זיין, איז אלא משום תגרא, כי היכי דלא למטויי דיאן, כך דלא למטויי פסיידא. אז וואס? אז ער העט נישט פארלירן קיין געלט. אז די תגרא מיינט די סוחר. זאגט די גמרא וואס איז די פראבלעם? זאגט די גמרא די פראבלעם איז, פראבלעם איז אזוי, אז ער קויפט wholesale, ער קויפט wholesale אויף א געוויסע measurement, און ער גייט פארקויפן retail, so ער קויפט wholesale אויף די אלטע measurement, און ער גייט פארקויפן retail אויף די נייע measurement. יעצט, זאג מיר די פראבלעם איז, נישט ער האט, ער גייט קויפן, ער האט געקויפט, פשט איז אזוי, ער האט א warehouse, דער warehouse האט ער געהאט געקויפט אויף די אלטע, אויף די אלטע measurement, און ממילא יעצט ווען ער גייט דארף פארקויפן, יעצט ווען א פונט איז איז א גרעסערע measurement, האט ער פארלוירן, אויב דו קענסט מאכן מער דערפון גייט ער האבן א גייט האבן א ערנסטע פסיידא, ווייל ער האט פארקויפט, ער האט געקויפט פאר א דאלער א פונט, די middleman, ער האט דא א warehouse וואס ער האט געקויפט based אויף די אלטע דאס, יעצט די פרייז זעט אויס איז constant, so די פרייז איז לאמיר זאגן א דאלער א פונט, ער האט געקויפט, ער האט געקויפט פאר לאמיר זאגן 90 cents א פונט, מען גייט פארקויפן פאר א דאלער א פונט, אויב דו גייסט מאכן די פונט זאל ארויפגיין, און די פונט זאל זיין איין און א האלב מאל אזוי גרויס, איז נאר גייט ער פארלירן געלט, ווייל ער גייט ווייטער פארקויפן פאר א דאלער א פונט, און ביי וואס ער האט געקויפט פאר 90 סענט, גייט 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 אים, ער האט געקויפט פאר 90 סענט א פונט, meaning יענע פונט ער פארקויפט יעצט פאר א דאלער, פאר א דאלער א פונט א האלב, יא ווייל די פונט איז געווארן גרעסער. דאס איז נישט fair. so וועגן דעם מאכט מען אז עס קען נאר ארויפגיין א שטות, אזוי זאל ער נישט פארלירן קיין געלט. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ער דארף נאר נישט פארלירן? ער דארף דאך מאכן געלט אויך, ער דארף נישט בחינם. זאגט די גמרא, פסיידא, פסיידא לא אימתאי רווחא לא בעי, זבין וזבין תגרא איקרי. איז עפעס א סוחר? איינער וואס קויפט און פארקויפט פאר די זעלבע געלט איז עפעס א סוחר? אלא אמר רב חסדא, שמואל קרא אשכח ודרש, שמואל האט געטראפן א פסוק, השקל עשרים גרה, יא, איז אזוי, עשרים שקלים, חמשה ועשרים שקלים, אוי דאס איז א פסוק, sorry דאס איז איין גרויסע פסוק, און די פסוק, פשוט אן ליינען די פסוק קענסטו וויסן ווי די פסוק איז, ווייל די לעצטע ניין פרקים אין יחזקאל איז אוממעגליך צו ליינען, פשוט נישט מעגליך. anyway, איז והשקל עשרים גרה, עשרים שקלים, חמשה ועשרים שקלים, עשרה וחמשה שקל, המנה יהיה לכם. יא, א דאלער צו דו קענסט ליינען די פסוק, זאג מיר וואס דאס מיינט. פיין, איך ווייס אויך נישט. ס'איז לאמיר זען. מנה מתין וארבעה הוה. ניין, זאג מיר מנה מתין וארבעה הוה. ס'איז two forty. וואס איז two forty? לאמיר זען. okay, מיר דארפן גלייבן. וואס שטייט דא? לאמיר פשוט, לאמיר עס צוטיילן. ס'איז דא אזוי, צוואנציג שקלים plus 25 שקלים איז וויפיל? forty five plus 15 איז וויפיל? 60. 60 שקלים. 60 שקלים, זאגט די גמרא, 60 שקלים איז נישט קיין מנה. איך פארשטיי ס'איז one twenty. ס'וואלט געדארפט זיין one twenty, איך פארשטיי נישט פארוואס ס'איז, איך פארשטיי נישט פארוואס ס'איז, איך פארשטיי נישט פארוואס די גמרא זאגט two forty, לכאורה וואלט עס געווען one twenty, פארוואס two forty? יא ווייל א שקל, יא, פופציג שקל איז א איז א מנה בדרך כלל. פארוואס זאגט ער נישט one twenty? שמע מינה תלת. רגע, פארוואס איז עס two forty? אה, אה, I'm sorry. ניין ניין ניין, איך רעכן, איך איך האב confused שקל קודש שקל מדינה. שקל קודש איז דאפלט. יא? זייער גוט, אויב אזוי שטימט שוין אלעס. יא, meaning שטימט שוין די קשיא פון די גמרא. ווייל שקל זעכציג שקלים רעדט מען דא פון שקל הקודש. שקל הקודש איז א סלע. equals, יא, א סלע, א סלע איז 25 סלע איז איז א מנה. יא? so יעצט, כ'האב זעכציג, so דו זאגסט מיר כ'האב איין מנה, כ'האב נישט איין מנה, כ'האב two forty. פארוואס two forty? די breakdown איז זייער פשוט. די breakdown איז ווייל ווייל די זעכציג שקל, אויב 25 פון די זעכציג שקל איז א מנה, יא, so דו האסט fifty, fifty cover ט די ערשטע 200, צוויי מנה, די ערשטע צוויי מנה האסטו 15 איבערגעבליבן, נישט 15, האסטו 10 איבערגעבליבן, יא? 10, און יעדע איינס איז 4, יא? אזוי ווי 25 האסטו באקומען 100, איז beautiful. איז 60 שקל הקודש איז two forty, נישט צוויי מנה, נישט איין מנה, I'm sorry, two forty. איז אויב די פסוק זאגט אז פון 60 שקל האסטו האסטו א מנה, נישט two forty, שמע מינה תלת. שמע מינה מנה של קודש כפול היה. ערשטנס, די מנה אליין איז דאפלט. okay, אבער אונז זעמיר נאכנישט happy. אונז האבן נאך די 40 איבערגעבליבן. שמע מינה, מוסיפין על המידות. ואין מוסיפין יותר משתית. שמע מינה שתית מלבר. זייער זייער אינטערעסאנט. ווייל קוק, קוק, אונז האבן isolated 50. נאכאמאל, אונז האבן 60 אין total. לאמיר לאמיר זען וואס איז נאר דא אויפן טיש. מ'האט 60 אין total. און לפי אונזער חשבון וואלט געדארפט אויסקומען די 60 איז וויפיל מנה? 240. יא, ווייל 60 שקל איז 240. איז אזוי. די ערשטע זאך איז slice in half. ווייל די מנה, דו קוקסט אן די מנה אויף די היינטיגע מנה. אזוי ווי דו פארשטייסט אז די שקל הקודש איז דאפלט פון א נארמאלע שקל, איז א מנה של קודש איז דאפלט פון א נארמאלע מנה. איז אויב אזוי, אויב די מנה איז דאפלט. וויפיל וואלט דא געדארפט זיין? וויפיל שקל איז א מנה? אויב נארמאל twenty five איז א מנה, וויפיל א מנה? 50. האבן מיר גע cover ט 50. יעצט איז איבערגעבליבן 10. די 10 איז א שטות. אינטערסאנט. זאג מיר קוק, אויב דו האסט, ס'איז א שטות פון אינדרויסן. יא, ס'איז נישט קיין שטות פון אינדרויסן. ס'איז דא אייביג א שאלה וויאזוי מ'רעכנט. צו די שטות איז אין די 50 אדער אינדרויסן פון די 50. זאג איך דא, איך זע אז די שטות איז דא מלבר, און און איך זע מ'קען מוסיף זיין על המידות, און מ'האט דא מוסיף געווען to the point אז אנשטאט 50 זאל זיין א מנה, איז 60 א מנה. זעסטו, זעסט שמע מינה תלת. ערשטנס מנה של קודש איז כפול, צווייטנס מוסיפין על המידות, און דריטנס ס'איז מלבר. Wow. א געשמאקע גמרא. אמר רבינא, מתניתין נמי דייקא דקתני, תודה היתה בה חמש שנים ירושלמית, שהן שש מדבריות, שמע מינה. פון אונזער משנה איז אויכעט משמע אז ס'איז מלבר, יא ווייל דו האסט פינף סאה וואס דאס איז זעקס סאה, איז די זעקסטע סאה יא איז מלבר. זאגט די הייליגע משנה, ממש magnificent. יא. זאגט די הייליגע משנה, מכולם היה נוטל אחד מעשרה. די כהן, יא, לכאורה פון דעם רעדט עס, ניין? רעדט פון די כהן לכאורה, יא? פיין. די כהן האט גענומען מעשר, תרומה, פון די, פון די קרבן תודה, ער האט גענומען א צענטל. א ריזיגע מנין, וואס זאגט צו אונזער מנין? ער האט גענומען איינס פון יעדע חלה, פון יעדע מצה. מארגן, מארגן. שנאמר, והקריב ממנו אחד מכל קרבן, מכל קרבן תרומה לה'. וואס מיינט אחד? אחד שלא יגדל פרוס, נישט נעמען קיין slice. מכל קרבן, שיהא כל כמנה שוות, שלא יטול מקרבן על חברו. נעם נישט צוויי פון איינס און נישט פון די אנדערע, דו האסט נאר ליב די רקיקן, גייסטו נעמען, ניין, נישט אזוי. לכהן, הזורק את דם השלמים לא יהיה. השאר נאכל לבעליו. Okay, תנו רבנן. והקריב ממנו מן המחובר. וואס מיינט מן המחובר? אז אלע ח ווען ווען איך נעם, ס'איז נישט פשט, איך האב דאס נעכטן געהאט ווען מ'האט גענומען חלה אין די מצה bakery אויך. יא, מ'דארף עס נעמען, אזוי ווי דארט איז דא א דין ביי חלה עס דארף זיין מן המוקף. יא, יא, מן המוקף מיינט אז אלץ איז אין די זעלבע basket, אדער אלץ איז אונטער די זעלבע כלי. און יא, איז די זעלבע זאך דא, מען דארף נעמען מן המחובר. so מן המחובר מיינט אז דא די אלע 10 לחמי תודה, פון דעם איז נעמסטו ארויס איינס פון 10. יא, אזוי דאס מיינט, דאס מיינט מן המחובר. אחד שלא יטול פרוס מכל קרבן, שהכל כמנה שוות, שלא יטול מן הקרבן על חברו, תרומה להשם איני יודע מכמה היא. Okay, הריני דן. כ'ווייס נישט פון וויפיל ער נעמט כנראה. וואס הייסט איני יודע? איך ווייס נישט פון וויפיל חלות די כהן נעמט איינס. so איך ווייס ער נעמט איינס. אבער פון וויפיל נעמט ער איינס? זאגט ער אזוי, נאמר כאן תרומה, ונאמר בתרומת מעשר תרומה, מה להלן אחד מעשרה אף כאן אחד מעשרה. Okay, so דא שטייט תרומה. וויפיל איז די תרומה? זאגט מיר איך ווייס נישט. אבער תרומת מעשר מיינט עס איינס צו 10, מיינט עס דא אויך איינס צו 10. זאגט מיר אה, דאס איז א dangerous game. ווייל יעצט גיי איך גיין זוכן יעדע מאל שטייט תרומה, און אפשר קען מען גיין אזוי. זאגט די גמרא כלך לדרך זה, נאמר כאן תרומה נאמר בכינוי תרומה. מה להלן אין לשיעור אף כאן אין לשיעור. Okay, איז עס דומה צו תרומת מעשר? אדער איז עס דומה צו ביכורים? זאגט מיר נראה למי דומה, דנא תרומה שאין אחריה תרומה, מתרומה שאין אחריה תרומה. so, but סיי ביי תרומת מעשר איז שוין נישטא קיין תרומה נאכדעם, און סיי ביי, וואס איז אונזער סוגיא דא דערמאן מיך? חלות תודה תרומה איז אויך נישטא נאכדעם. יא, ואל יוכיח ביכורים שיש אחריהן תרומה. נאך ביכורים איז דא תרומה, מעשר, כל מיני זאכן. זאגט מיר רק לאך דרך זה, דנא תרומה הנחלת במקום קדוש, תרומה הנחלת במקום קדוש. ואל תוכיח תרומת מעשר שנחלת בכל מקום. או, דאס איז גוט. ער זאגט א גוטע סברא פארקערט, ער זאגט תרומה עסט מען במקום קדוש, יא תרומה דארף מען עסן אין ירושלים, און תרומה פון די לחמי תודה דארף מען עסן אין ירושלים, תרומת מעשר קענסטו עסן ווי דו ווילסט, גיב מיר נישט קיין attitude אויב דו ביסט אנגעקומען איך ווייס וויפיל אזייגער, 7:56, פיין. איז פיין, ותלמוד לומר ממנו תרומה לה'. תרומה נחית מקודש בתרומה זו מקום ואחרי זה ממש זה לא מקום. אבל לא ממני תרומה להשם, וכסיב בתרומה מס ממנו תרומה, ממני תרומה, גזירה שווה, פיין, ממני תרומה, ממני תרומה איז א גזירה שווה תרומת מעשר. זאגט די גמרא למדנו לתרומה שייכת מעשרה, אבל איני יודע מכמה היא. איני יודע מכמה היא חלה. וואס הייסט איני יודע מכמה היא חלה? וואס מיינט מכמה היא חלה? פון וויפיל סולת יעדע, אה, ס'איז די פריערדיגע משנה, אונז גיימיר זוכן מקורות פאר די פריערדיגע משנה, די פריערדיגע משנה ווייסט אונז. הרי נאמר כאן לחם, ונאמר להלן שני בנים לחם, מה להלן איסורין לחלה, אף כאן איסורין לחלה. איז אויב אזוי, יעדע חלה איז אן איסורין, רק לך דרך זוי. נאמר כאן לחם ונאמר לחם הפנים לחם. מה להלן שני עשרונות, אף כאן שני עשרונות. so, די שתי הלחם איז א עשרון לחלה. די לחם הפנים איז צוויי עשרון לחלה. איז דא וויפיל ביי די תודה? א עשרון אדער צוויי עשרון? זאגט מיר נראה לי דומה. דא ממנחה הבא עם חמץ, הבא חמץ עם זבח הבא עם הזבח, ממנחה הבא חמץ עם הזבח. א תודה וואס איז א מנחה, די לחמי תודה וואס איז א איז א ענין פון א לחם הבא חמץ עם הזבח, איז ממש דומה צו די שתי הלחם וואס זיי זענען לחם חמץ הבא עם הזבח. gorgeous. זאגט מיר ניין, איך טראכט דרך זוי, דא מנחה הבא מארץ. okay. וחוץ לארץ, עס קען אויך קומען פון חוץ לארץ, נישט מעכב זאל קומען פון ארץ ישראל, אזוי ווי לחם הפנים. מן החדש ומן הישן, ממנחה הבא מארץ וחוץ לארץ מן החדש ומן הישן. והוכיחו שתי הלחם שהבאות, אלא מן החדש ומן הארץ. יא, די שתי הלחם איז זייער rigid, ס'איז אסאך הלכות. לחם הפנים איז אסאך מער fluid. און אזוי אויך לחמי תודה זענען מער fluid. איז אויב אזוי, קומט נישט אריין צו לערנען פון די שתי הלחם. תלמוד לומר מושבותיכם תביאו לחם תנופה שתיים. שאין תלמוד לומר תביאו. וואס דער תביא? ואתה מלמד תביא שכל מה שאתה מביא ממקום אחר, הרי כזה. אז דער תביא קומט זאגן אז אפילו אנדערע פארשידענע זאכן וואס מ'גייט ברענגען, דארף מען ברענגען אויף דעם סיסטעם פון די שתי לחם וואס דאס איז א יתרון לחלה. מה להלן יתרון לחלה, אף כאן יתרון לחלה. אומרים מה להלן שני יתרונות, אף כאן שני יתרונות. אין total כנראה, אזוי ווי דארט ביי די שתי לחם איז געווען אין total צוויי איסורים, איז אויב אזוי דא ביי די תודה זאל זיין אין total צוויי איסורים, תלמוד לומר תהיינה. למדנו, פיין. איז די חמצ'דיגע די חמצ'דיגע לחמי תודה איז איסורין לחלה. און אויב ס'איז דא צען חלות וועט זיין צען איסורים. okay. גמרא למדנו עשרה לחמץ. ווי זעמיר אונז? עשרה למצה מנין? תלמוד לומר על חלות לחם חמץ נגד חמץ הבא מצה. נמצאו עשרים עשרונות לחמי תודה. עשרה לחמץ עשרה למצה. פיין. און דאס איז בעצם וואס איז געשטאנען אין די פריערדיגע משנה. אז אין total די לחמי תודה איז צוואנציג עשרון, צוואנציג עשרון, צען עשרון פאר חמץ, און עס חמץ גייט אויסקומען אז יעדע חלה איז א עשרון, און צען עשרון פאר מצה. איז אויב אזוי וועט אויסקומען אפשר מיר מאכן צען מצות אויכעט. שיאמר יכול עשרה שבמצה לא יהיה כולן ממין אחד. תלמוד לומר אם על תודה יקריבנו ויקרב על זבח התודה חלות מצות בליט בשמן רקיקים מצות משיחים בשמן סולת מירי באחת נמצא שלושה עשרונים ושלוש לכל מין ומין ושלוש חלות ליסורין ונמצא לחמי תודה ארבעים beautiful איז היות פון די מצה די תורה מגלה איז דריי מינים איז דארף איך נעמען צען איסורים און מאכן פון דריי מינים קומט אויס אז יעדע דריי מצות יעדע דריי כשר לפסח איז א איסורין. דאס איז די חשבון ווי מען קומט אן צו פערציג חלות, און די חשבון אז פופציג פראצענט חמץ פון די פופציג פראצענט פון די מעהל, פופציג פראצענט איז חמץ פופציג פראצענט איז מצה, פון די חמץ איז יעדער איינער א עשרון, פון די מצה איז יעדער דריי א עשרון, ושלום על ישראל. ס'איז מוטל, פיין. נוטל מהם ארבע ונותן לכהן ושאר אחד לבעלים. אמר מר ויקרא ממנו מן המחובר, און אמרת דכתיב איז כל חלבו ירים ממני, ביי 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 תרומה, ניין I'm sorry, ביי די כל חלבו, כל חלבו והקטיר המזבח, רעדט מען דארט פון די חלב פון די קרבנות, התם מאי מחובר איכא, יא אויב ירים מיינט מען א מחובר, איז אויב אזוי ביי די ביי די ביי די ביי די די אימורים איז וואלט אויך געדארפט זיין מחובר דארט איז נישטא קיין מחובר. רב חסדא אמר אבימי דאמר רב חסדא אמר אבימי. דאס פרעגט זאגט ער שלא ינתח בשר קודם שיטול אימורים. אז מ'זאל נישט אפשניידן די פלייש, ער שניידט אפ די אימורים, די אימורים זאלן נאך זיין מחובר צו די בשר. אמר מר, נעם מכאן תרומה נעם אבער תרומת מעשר תרומה. מיר האבן ניידער פון תרומת מדין. אה, וואס דארט איז געווען fifty, דארט איז געווען א קלענערע פערסענט, דארט איז געווען מיין איך 2%. דארט איז געווען 2%. איז אויב ס'איז צוויי, איז האב איך א תרומה, די, אונז האבן, אונז האבן געהאט א תרומה, אין לה שיעור, ביכורים, האט א תרומת מעשר וואס איז 10%, איז מיר איך האב א תרומה וואס איז 2%. איז אפשר די תרומה פון די לחמי תודה איז 2%. מיר דא תרומה נגד לדורות, תרומה נגד לדורות, זאג איך תרומת מדין, שאין נגד לדורות. איז מיר וניידע מיט תרומת חלה. וויפיל איז חלה? איינס פון וויפיל? 48. so איינס פון 48 איז אביסל מער פון 2%. יא? איינס פון 50 איז 2%. איז איינס פון 48 איז אביסל מער פון 2%. so די גמרא איז איז יא. האסט א צעטל? נו. די גמרא, תנא, וואס איז פשט? מען לערנט נישט תרומת חלה, תנא דבי רבי ישמעאל, דא און דא שנאמר בו ממני, לפיכך תרומת חלה לא נאמר בו ממני תרומה להשם. בעי רבא, תרומת לחמי תודה חייבין על ידי מיתה וחומש אין חייבין על ידי מיתה וחומש. איז וואס די שאלה? ווייל תרומת מעשר, כיוון דשתרומת מעשר כתרומת מעשר דמי. וואס אויף דעם נעמט מען א, וואס אויף דעם וואלט יא געדארפט זיין א קרן וחומש. אויב איינער עסט עס בשוגג. או דילמא בו וחמישיתו מיעט רחמנא. אז ס'איז א מיעוט, אז שטייט בו, אז דווקא ביי תרומת מעשר איז דא א קרן וחומש און נישט דא. אוי, איז מיט די מעשר איינער מיט די מעשר, דא די דין פון די מי העונה אדער נישט, אויב ס'מישט זיך אויס מיט חיל. תיקו. אמר מר. תלמוד לומר תהיינה. מה תהיינה? וואס האט מען געזען פון תהיינה? אז תהיינה מיינט אז דא 10 איסורים. זאגט מר. מאי תלמידי, ווי זעהסטו? עס אמר רבי יצחק בר אבדימי תהיינה כתיב. מיט צוויי אידן. oh wow, געשמאק. מיט צוויי אידן, תהיינה, תהיינה מיט צוויי אידן, דאס זאגט דאך אז עס איז צוויי איסורים. נישט צוויי איסורים. 20 איסורים. די גמרא, אימא עשרה כפיזה. אה, יעדער געטראכט פון דער קשיא. עס קען מיינען 10 כפיזה. וואס מיינט 10 כפיזה? א האלבע איסור, א האלבע, א האלבע, א האלבע, א האלבע, ווי הייסט עס? איז אויב אזוי, קען זיין ס'איז דא 20, אבער 20 מיינט נישט 20 גאנצע, 20 מיינט נאר 10, אבער 20 האלבע measurements. יא, אמר רבא בעשרונות דיבר הכתוב. די פסוק איז נישט נאך אזעלכע שיעורים. למדנו אסור לחמץ אסור למצה מנין תלמוד לומר אכלת לחם חמץ כנגד חמץ ומצה. אם רבי חדא למד בהיקש חזר מלמד בהיקש. לכאורה איז א דבר למד בהיקש. איז אויב אזוי ווי ווייסט ווי קען נישט חזר מלמד בהיקש? meaning חמץ אליין איז למד בהיקש. חמץ אליין איז למד בהיקש פון ווי? ווייל חמץ לערנט ארויס פון שתי הלחם. חמץ לערנט ארויס פון שתי הלחם. איז אויב חמץ לערנט ארויס פון שתי הלחם, ווי קען יעצט חמץ אויסלערנען פאר מצה? זאגט די גמרא, הימנו ודבר אחר, וכל הימנו ודבר אחר, לא הוי היקש. פשט איז אז ס'לערנט נישט נאר ארויס פון פון ווי הייסט עס? ווי לערנט עס ארויס? נאכאמאל, חמץ האט ארויסגעלערנט, אה זייער אינטערעסאנט, חמץ האט ארויסגעלערנט, חמץ לערנט נישט ארויס, import export נישט די זעלבע זאך, it imported איסורין לחלה, ער export א total פון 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 די 10 איסורים, so דאס איז נישט די זעלבע זאך, זאג מיר אן איך למאן דאמר לאו היקש, למאן דאמר הוי היקש מאי דמיימר, תביא רבי, האט ער א עקסטערע רבי, beautiful, ושלום.